Arleng dopik an lo yo non ke, Falcon abo nanglang aphan. Oh, latum ke chicks lo. Dak adung an vang joi mat, akorjang theklong kali yo, sar mar lok si thek thulo. Ko pulo yo. Kardom, kadokave aphan same, pini abang pulo tangte, tarik 12 lo, mate 12 arni lo, non si neli kethur na. Thurdet pen ke pura ice ason lo yo, ice arlo si dokok ason lo, fresh arlo dokok ateng lo. Time abang pulo tangte, 5:45 lo yo. Kangsam thu ke chethan jok lo, ekdom ingsam klang an. Isi pen sitame pom malo singjam hadi, singjam longlok lo. Ingsam tan an, hong a-view sitame nanglitum aphan paklang pon-ikpo. Ha laso arlo si mek kejang lo yo. Dak mek kejang atum ke banghini. Dak aphrang a-view yo langtha. Shillong a-type bhai yo. So hem adung si netum ta kesang lo yo. Oi Kumari. Oi. Oh, lapu bang bo. Oh, thurthelang ma. Warning po. Oh, kardom, kadokave aphan sitame puthot. Jo, non abang pulo tangte nelitum mehang pen fresh up pu alam lo mate fresh up mane lapulo. Mehang pen la brush pen mari dam lang pu. Anke langhe tovar ke lapu pu ha. Ar-e ke-ong bang thupo de si than jok lo yo. Koson lo konang men eh? Koson ha? Nang kur ya? Ingti. Ingti ha. Asi bathe chet hata nang men chet ha. Ha? Pilo mo kalai kor ra ke? Balloon. Balloon ma. Class ano bineng ya? KG. Class KG. Korai school lo dong ya? Thungbong. Koson ha? Thungbong. Oh. Nang tadak mehang na chingmurdun lo ma ko? Ante? Ayo, oh, mana han? Kanghong ma? Oh, non abang pulo tangte, fresh up lo, mehang chingmur-et, brush mari-et jate lo yo, anke non abang ke dak la Umswai along, jirpo do. Latum akula alongsi la Maggi anpar ke la buti pine la hala readymade portha edi keselam tang apot selam pon lang pule puya lo. Mane direct an chuphet po puya lo, tovi an keton tang dolang. Men me sita he keton tang dolang. Amatsi to, tun dam lang, video abang nanglang chubam sa joje tik tak. Laso vlogs abang dingchet tahai bon ho. Tang bo. Oh, jo, latum akula alongsi lang yo. Oh. Maggi pen, layar bo. Jo, lapu boss yo. Laphan chetong. Sab surap, kerap lo de. Di. La jirpo vang lo mati di. An ga sab surap dun nai. Kalang. So akula along chetong lo, isi lo yo. Pusonte kaprek akula along, pusonte tovi ason anam pinang ni po. Tovi ta hedi achar pinang lo, mane ason ketun non pon ha. Nang, 50 rupees. Itu me free lo. Kerap dun nangji. Kedamtang a-vlogs along, nanglitum theklong tahai po me, ada dak pen, non laso ajirpo lo yo non. Lasi non dak si kachotun so dang lo. Thekpon long po ta. Bangon lason Falcon Festival along. Moneng aphan na pakka di di. Ningkan bang dolo pada ka? Oh, dolo. Yearly program lo lagi. Ako main adim ke aber ahin si do. Dak ke field na do. Hapu ahin si main, vo jat theklong ke ha aber isi, arong do. Hadak si theklong. Dak ke mane laso program bi adim lo ha. Non abang ke special pi yo, kopilo pipo. Maggi do, laipat do. Anke la berek achar dolo, anke dak buti do yo. Pulo tangte nelitum dak tent house, mate tent kachikim ver adim alongsi do. Dak angsong an homir jangthu ta dopik an nelitum dak reels selamlo. Lapen ke photo mohor kadokave chenep laplo. Lahai photo ke post ponpo, mo nanglitum sitame thek ponlongpo. Pini non abang ke pu mehai do. Oh, jo. Sono mehai. Dak. Betik adim abang. Ingsam dop di adim he. Pu ong do, pu bong do. Nang thubom tha non abang ke nelitum. Hala, Jintu Falcon avo kedovek adim aklong along ansi nelitum kelang damji pu, plus nanglitum aphan ta theklong pulo tangte nangpaklang pon-ikpo, to tangte nang nang thubom tha. Aklam along bo ong. Ha? Aklam along bo. Bo kalang adim he? Oh. Oh. Dambom lang ya non, Falcon avo kelang damji aphan dambomlo. Tangte jongsi avo theklong pulote nangpaklang ponpo, theklongle pulote paklang telo. To tangte nang lang thubom tha. Laso vlogs ke interesting pikji nanglitum aphan lagi special. Lale. Nephan nangkethan. Kilo dung nang di. Ha, la hu la non bike to ok thek hu la gari ke bar hoi. Laso yo an pen thekdun longpo. Bo ke. Kilo dung nang ko. Kilometer 3 ma gorang ma sudah kayo. Si. Dung nang lang bo. Tang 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 dulu ko kilometer ini. Po sudah ke 5 kilometer bak dolang. Non abang pulo tangte nelitum dak la view point alongsi do yo. Bo kelang dam adim lele aphrang aphrang dak view point do amatsi dak photo pen cheklik ponlang pu. Tangte nelitum hala bo kelang damji along aduk hedi dopik an jo. Arleng vangbomlo non, bo Falcon avo kelang damji aphan. Mane Falcon avo le theklongle pusitame nanglitum aphan ke ar korjang ke nangpaklang ponpo. Nongve ke komat amatsi dak kevang ma Falcon along. Mane un an ke mane capture dunpo to. Nang lang thubom tha vlog ba interesting pikji. Ko mo chelo ko lake yo. Oh. Hapu abang ke Karbi Anglong lo and jo lapu abang ke Meghalaya. La Langroi border jo. Meghalaya border arlo si thukok an la yo. Jintu halaso border a bridge along pen arlo nangsi dothulo non abang yo. Pyramid. Yo. Ba, kolimi je chakiat to nang di, tipo nang le. Falcon avo kelangji aphan kedam arleng arat side de ho. Dopik an. Itum aphi ta do yo ho. Chicks atum vangbomlo. Korjang atum he vangbomlo de. Nangpaklang pon lapu. Chicks bole to korjang. Inut ba korjang ta lahei aphi nangdun de ho. Do do bo aphi ho. Theklong mang tu. Arleng dopik an lo yo non ke, Falcon avo nanglang aphan. Oh, latum ke chicks lo yo. Jo, jo, latum ke. Party. Arleng dopik an de, non kaprek nangpaklang thupo de, ako chicks atum nanglo tangte. Yo ho. Okorjang atum avedet ma lang hekthet detlo. Oh, jo. Nat palo nanglitum ke vang ah? Laru pe. Laru arong pen ma. Oh. Ala kuat thak. Amo ilitum dam hai. Oh, oh. Falcon avo nangkelangdun arleng side de la yo dopik an. Korjang atum ta vangpo, malomso aphi pen. Aphi si dolang ma. Oh, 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 vangpo, vangpo, vangpo. Oh, inghong chesna, korjang atum ta vangpo. Dak adung an vangjoi amat, korjang theklong kali yo, sar, mar loksi kethek thulo. Ko pulo yo. Korjang atum kat thulap lo yo, na phere ne pine yo, ave pin yo. Yo, puda ave yo. Jo, ave yo. Aduk jang phlung jang phlung yo. Korjang atum dam thuke. Korjang do mane dong ahir do ma lo. Yo. Aduk sai de lo kan de lo kan. Netum aphan ta Falcon nangpo nangji, nangpo nangji atum lake. Sarsing, Korsing. Neke amen ta sunglor, sunglor po. Oi ko. Bangpun. Bangpun, aduk jang, phlung jang, phlung lo. Oh, non abang ke Falcon abo ta langtang et jat lo. Mat. Non abang dampo pu alam lo yo. To, dak men dam chelang te ho. Lam je lo.